En una ciudad secreta bajo la nevera, la comida estaba viva. Todo era perfecto, hasta que sonaba la hora de la cena. El cielo temblaba. Una luz se abría arriba y alguien desaparecía. Un día decidí rebelarme. ¿Por qué vivimos solo para ser comidos? Nos unimos para escapar al mundo de arriba. Cuando salimos, descubrimos algo inesperado. Los humanos también vivían con miedo. Ellos nos comen por ansiedad, no por hambre. Kenny. Desde entonces nuestra misión es clara, no solo alimentar, sino hacerlos felices.